Bonsoir, on va commencer par la correction de l'examen de la session 2018-2019. On va commencer par l'exercice numéro 1. L'exercice numéro 1 qui se trouve en face de vous, donc c'est un exercice pour l'assembleur. La partie du programme assembleur suivante est écrite en mémoire à partir de l'adresse 0200H. Donc H c'est pour l'hexadécimal. Donnez les différentes valeurs des registres dans chaque instruction. Donc là on va faire tourner à la main chacun de ces instructions là et on va voir qu'est-ce que ça change, et par la suite on doit compléter les différentes valeurs dans le tableau ci-contre. Donc pour cela on va utiliser une structure Excel pour la correction. Donc on va commencer par la première instruction, move à x 17. Donc cette instruction là met 17 dans le registre AX. Mais remarquez bien, donc move à x17, donc ça va nous rajouter 17 dans AX, puisque l'instruction commence à l'adresse 200 et le poids c'est-à-dire la taille de move à une valeur dans AX, elle mesure 3 octets, donc 200 plus 3 octets, donc ça fait 203. BX5, donc AX reste intouchable. BX doit les faire à 5. Et bien sûr, BX ou la AX c'est la même chose, donc c'est 206. Donc 203 plus 3, ça fait 206. L'instruction suivante, donc SAB AX BX. Donc SAB AX BX, en fait c'est quoi? En fait SAB c'est une soustraction, c'est une instruction de soustraction. Donc on va retrancher 5 de 17, donc ça, dans AX ça va rester 12. Donc 5, donc, et là SAB, donc c'est 3 octets aussi, regardez bien, c'est 3 octets, donc 209. Par la suite, mul BX, mul c'est une instruction qui pèse 2 octets, donc mul BX, donc le contenu du registre BX sera multiplié par BX. Donc 12 multiplié par, donc c'est le contenu de AX. Si on le multiplie par 5, donc ce sera 60. Le résultat de mul est toujours stocké dans le registre AX. Donc 12 fois 5, ça fait 60. D'accord, donc BX reste inchangé. Et 209 c'est en hexadécimal. Si on lui rajoute 2 octets, ça va être 2, 0, B majuscule. Est-ce que c'est clair? Bien. Hein? Donc la multiplication donc de BX par ça y est, la multiplication de BX par de AX par BX, donc ça fait 60. Le poids نتاعها c'est كانت في 209 نزيدوه 2 تولي 200 تولي 20 B. Tawa move c'est x5. Ça fait qu'est-ce qu'elle va faire cette instruction là? C'est x doit les faire 5. C'est x doit les faire 5 صحيت. الاخرين يتبدلوا ولا لا؟ لا. Donc تبقى لي 60. توا le compteur ordinal il sera pointé sur quelle instruction ou يعني quelle sera la nouvelle valeur du compteur ordinal, sachant que le compteur ordinal كان فيه 2 0 B. qui chauffe move c'est x5, move c'est x5, move c'est x يعني move donc je vais rajouter 3 هكا ولا لا؟ طيب نتاعها c'est 3, donc 20 B plus 3 ça fait combien? B plus 3 قداش؟ ها؟ صحيت. donc تولي 200 E, donc تولي 20 E. Très bien, très bien. T'as وليتوا قويين تو. incrémenté c'est x.
انكريمونتي سي اكس. سي اكس شنو تولي فيه؟ فيسع. سي اكس تولي فيها 6. كانت فيها 5 تولي فيها 6. سي كلير؟ اي توا لا نوفيل فالور قداش تولي توا؟ l'incrémentation entre parenthèses لهنا في لا محطوط incrémentation محطوط. L'incrémentation le point نتاعها est égal à 1. Donc je vais rajouter 1. Donc كانت عندي 20 E باش نزيدها 1 اش مش تولي؟ ها؟ تولي 20 F. صحيتو 20 F. très bien. باهي الانستركسيون اللي بعدها اخر واحده مول سي اكس. انا جينا تو المول الاخرى. Mul c'est x fait à 6 et je vais multiplier l'accumulateur par 6 et le résultat toujours lors de la multiplication s'enregistre dans l'accumulateur. يا سي حسين ماك جيت رجعت تقرا معانا الكور في الباج نيميرو 40 عايش ولدي 41 باردون. هيك المultiplication mul source ديما le résultat est placé dans l'accumulateur. Le résultat est placé dans l'accumulateur. Et quand on a une multiplication, donc seul le registre accumulateur est touché. Donc mul c'est x لهنا عندنا dans l'accumulateur 60. شنو مش تولي توا؟ شنو مش تولي توا؟ الريزلtat. J'attends votre réponse s'il vous plaît. 360. ها 360 صحيت صابرين. 360 بي اكس تتبدل ولا لا؟ نو. سي اكس تتبدل ولا لا؟ نو. ايه quelle sera la prochaine instruction? 211. Attends, ah bon كيفاش 211؟ ما عنديش une prochaine instruction. ما عنديش c'est la dernière instruction. ما عنديش تبقى فارغ. واضح ولا لا؟ راهو pour votre information باش انتم تفهموا راهي ال 200 هذه هي الادريسه نتاع الانستركسيون هذه اللي نحن خدمناها لنا. 203 هي الانستركسيون نتاع الموف بي 5 بي اكس ب 5 يعني سي دو سويت. يعني ال 20 اف اللي تراو فيها هذه سي لادريس نتاع الانستركسيون مول سي اكس. ما لاحظتوش اللي ثم ديكالاج من الاول؟ ريتو هذا فارغ ولا لا؟ علاش اكسبري؟ على خاطر لهنا ديما اون مي l'adresse de la prochaine instruction à être exécutée. Tawa, si on veut calculer la taille de ce programme-là, c'est demandé. Donc, si je vois dans l'examen, pardon, là, ce n'est pas demandé. Si je vous rajoute cette petite question, quelle est la taille de ce petit programme? Hein? L'un, met 200 le 203, qu'est-ce? 3 octets ou les من 203 ل 206 3 اوكتي ولا لا؟ من بعد 3 اوكتي ولا لا؟ من بعد 2 اوكتي من بعد 3 ولا 2 بي سي سي دي او 3 اوكتي من بعد 1 octet. Donc si je fais la somme de ces éléments là, supposons الكل همكية, ça va me faire combien? 15. Donc la taille de ce petit programme, est bien 15 octets. Est-ce que c'est clair? Oui. Bien. Donc, c'est l'exercice numéro 1. On vient de corriger correctement l'exercice numéro 1. Y a-t-il des questions? Très bien, il n'y a pas de questions. On passe à l'exercice numéro 2. On passe à l'exercice numéro 2. Monsieur. Oui. Toute la séance est enregistrée. مش مشكلة, اسأل زملائك كما هي راهي مسجلة. Exercice numéro 2. Soit le schéma suivant qui illustre les valeurs de certains registres du microprocesseur ainsi que le contenu de la RAM à un instant donné. Donc, ce qu'on voit en face de nous, c'est le contenu de la RAM à un instant donné et
un programme. Nota bene, il est à noter que les valeurs numériques sont exprimées en hexadécimal. Yani toutes les valeurs sont exprimées en hexadécimal. À chaque question, il faut partir des valeurs indiquées dans la figure ci-dessus. Yani toujours, يعني عندك لهنا petit 1, petit 2, petit 3, petit 4. يعني كي نجاوب انا مثلا لهنا في البيتي 2 الفالور دو لاكيميلاتور ما ناخذهاش اللي انا وصلت لها في الكيستيون نيميرو 1. نعاود نرجع ديما ناخذ الفالور دو لاكيميلاتور هي ا بي 0 مثلا. داكور؟ يعني ديما نعاود هذه هي نقطه الانطلاق نتاعي في كل سؤال من الاربع اسئله هذوم. هذا ايش معناها à chaque question il faut partir des valeurs indiquées dans la figure ci-dessus. Bien. Donc, en utilisant l'adressage immédiat, déterminer la nouvelle valeur de l'accumulateur après exécution de l'instruction suivante. Add 39C. C'est très simple. Adressage immédiat. Donc, add, donc la valeur qui se trouve en face de l'opération, c'est une valeur directe. C'est une valeur, ce n'est pas une adresse. D'accord? Donc 39C باش نزيدها للA B0. Donc نجي لهنا باش نحل في أخرى. نكبر شويه في الكتيبه 18 22 مش مشكله. قلنا ا بي 0 هكا ا بي 0. مسيو بالله مش نسألك وين نلقاه بديك وين ثبت لنا الانجسترومون تاع الله اعلم مازلت ما نعرفش. ما تعرفش ثبت ولا ما تعرفش مازلت وين باش ما نعرفش وين نهبط خاطر التايم تاعو ما نعرفش قداه. باهي المهم انا مسيو مش تسجلوا انت بعديك ما نجمش نسجلوا بعديك يا نسجلوا تو ولا ما نسجلوش بالكل. ايه ما انا مسجلوا انت تويك ان شاء الله. توا كي نعملوا لا سوم اون اكزاديسيمال هاي ترى اعطيني ريزولتا فيسا كل واحد فيكم يخدم في داره واي. ها Très bien. Donc, deuxième question. En utilisant l'adressage direct, déterminer la nouvelle valeur de l'accumulateur après exécution de l'instruction AB02. Donc, AB02, qui n'est pas là. Donc, adressage direct. Donc, AB02, c'est une adresse. Donc, l'accumulateur reçoit la valeur de l'accumulateur plus le contenu de l'adresse AB02. AB02 fait 60 لهنا في الميموار نتاعي. AB02 fait la valeur 60. Donc نمشي لنا باش نعاود je vais recopier tout ça. Donc l'adresse ou le contenu de AB02 فيها 60. هكا ولا لا؟ Donc je vais rajouter la valeur 60 à l'accumulateur. Elle sera combien le résultat? B plus 6 قداش؟ فيسا 11 مع 6 قداش؟ ريزلتا ب 10. ها؟ ريزلتا ب 10. ب 10. ريزلتا الكل ب 10. Très bien. Donc, question suivante. En utilisant l'adressage indirect, déterminer la nouvelle valeur de l'accumulateur. Donc, indirect, c'est-à-dire adresse d'une adresse. Donc, l'accumulateur reçoit l'accumulateur plus le contenu du contenu de l'adresse E3F. E3F, E3F fait AB01. Ou l'AB01 fait 20. Donc, l'accumulateur, je نزيدوه 20. نعاود.
l'accumulateur reçoit le contenu de l'accumulateur plus le contenu du contenu. Le contenu du contenu, يعني عندي double crochet معناه de EEF pardon E3F. نجي لهنا في الزون ميموار نتاعي E3F ها هي فيها AB01 donc هذا c'est le premier contenu. Deuxième contenu نمشي ل AB01 ها هي AB01 فيها la valeur 20 donc je dois rajouter 20 à l'accumulateur. Donc je نعمل AB0 plus 20. Donc je recopie tout ça. Regardez bien, donc عندي E3F تهزني ال AB01 ou AB01 مش تهزني لل 20. Donc là, je vais rajouter 20. Ça me donne combien? AD0. AD0, très bien. C'est la troisième réponse. آخر واحدة en utilisant l'adressage indexé. Donc لهنا كي نقول adressage indexé, c'est-à-dire on va utiliser le registre d'index. Déterminer la nouvelle valeur de l'accumulateur après exécution de l'instruction. Donc add 1. Je vais rajouter 1. 1 à qui? Le 1 c'est une adresse. Donc l'adresse c'est une adresse calculée. Donc je vais voir le registre d'index pardon. Il contient F30. F30 qui نزيدوها 1 ça fait combien? F30 كي نزيدوها 1 شنو تولي؟ F30 هذه كي نزيدوها 1 تولي F001 هكا ولا لا؟ ها؟ F30 F001. صحيت F001 صحيت. Je vais recopier aussi tout ça. Donc F30 plus pardon plus 001 تولي égale à F001 هكا ولا لا؟ or F001 شنو فيها في وسط الزون ميموار؟ شنو la valeur qui se trouve dans la zone mémoire F001? c'est back. ريتوها back. Donc je vais rajouter la valeur back à AB0 هكا ولا لا؟ Donc je vais rajouter B A C à AB0 هكا ولا لا؟ 0 plus C ça fait C. B plus A ça fait combien? Allô? AB0 plus back امشي اعطيني الريزلت فيس. 6. ها؟ يا جماعة 6 monsieur. 6 تو حايرين في كالكول بتاع واحدة. لحظة. ب هي 11 والآ هي 10. 11 و10 قديش؟ 21. 21 جي 16 مع قديش؟ 5 ماشي 6. 5 ونطلع بواحد هكا ولا لا؟ نطلع بواحد. عندي 11 و11 22 جي 22 جي قديش؟ 16 مع 6 هكا ولا لا؟ 22 جي 16 مع 6 ولا لا؟ هاي الريزلت شنو باش تكون؟ 16 5C. C'est clair? Donc je viens de corriger l'exercice numéro 2 tau. Exercice numéro 3 tau. Que fait le programme assembleur ci-dessous? Donc move AX0, move BXN, move CX0, move DXN. بعد عندي début. Donc c'est comme si هي l'initialisation. Donc BX حطيت فيها N و CX حطيت فيها N. والAX و CX initialiزيتهم à 0. بعد عندي début وعندي AND ريتوها. Donc هذايا وعندي سو.
هذوما سون دي ليبيلي. باهي في الديبي عندي موف دي اكس ا اكس، من بعد عندي ديكريمونتي ا اكس، من بعد موف ا اكس سي اكس، من بعد انكريمونتي ا اكس. داكور. من بعد عندي سو، عندي لهنا ديكريمونتي بي اكس. سو هذه سو ني با اون انستركسيون، هذه سو راهي سي كيما ديبي. ديكريمونتي بي اكس ملتيبلي بي اكس، معناها ملتيبلي اكس بار بي اكس. من بعد كومباري بي اكس ا 1 كان بي اكس ماهيش ايكال 1 جامب اف نوت ايكوال. اذا كان ماهيش ايكال 1، اذا كان بي اكس ماهيش ايكال 1 امشي نقز لسو، عاود ارجع لسو كوم سي هي بوكل لهنا. ريت البوكل كيفاش نعملوها في الاسامبلور. في الاسامبلور يعني بالجامب نعملوها. داكور. يعني اذا كان بي اكس ماهيش ايكال 1 عاود ارجع لسو، عاود ديكريمونتي منها واحد واضرب العدد هذاك اضربه في الاي اكس يعني سي دو سويت، تبقى ديما تنقص منها في واحد، تنقص منها في واحد حتى كشلين تولي بي اكس ايكال 1. دونك لهنا كو في سو بتي بروغرام. باش نعرفوا احنا كو في سو بتي بروغرام يلزمنا اون دون يعني ان، خاطر هو ان لهنا سي انكونو، اون دون à n 2 ou 3 valeurs différentes et on fait tourner à la main ce petit programme et on va voir et on va interpréter le résultat. Donc prenez plusieurs valeurs de n pour tester et vérifier à chaque fois le contenu du registre AX. Donc le résultat toujours elle se place dans le registre AX. D'accord. Deuxième question, en prenant compte du tableau dans l'annexe de l'exercice numéro 1, quelle sera la taille du programme dans la RAM? دونك باش نشوفوا كل واحده من لي انستركسيون هذوما قداش البوا نتاعها ونحسبوهم باش في الاخر بالكل نعرفوا التايم تاع الانستركسيون. بطبيعه الحال لهنا اند سو وسو au début ce ne sont pas des instructions, il ne faut pas les compter comme des instructions. D'accord. سهل، هو راه بروجرام سهيل مهيل ماهوش صعيب. دونك كان تحبوا je vous laisse un petit temps pour le faire، والا بالنسبه للناس اللي ما تابعوش ينجموا يعملوا بوز على الفيديو توا يخدموا هما وحدهم وبعد تالي يشوفوا رواحهم اسكو ايزون اريفي او ريزولتا او نو، باش معناها خاطر معناها الواحد ماذا بيه هو يعمل ايفور باش يوصل باش يبدا هو يتستي روحه فاهم ولا مش فاهم. Alors qu'est-ce que vous suggérez? ها انا هاني فسرت لكم ديجا. كي تشوفوا احنا توا البروجرام عندي فاريبل اسمه ان، الفاريبل هذا مش نحطه في بي اكس، مش نبقى كل مره نقص منه واحد ونضربه في الاي اكس، كل مره نقص منه واحد ونضربه في الاي اكس حتى كشلين هو يولي فيه واحد. داكوردو. يعني انا كان جي عندي كان جي نحب نفهم شنو لو كان ناخذ مثلا الان ايكال 5 المره الاولى ما فيها 5 ولا لا؟ المره الاولى نمشي نحط ال5 هذيك ريت لهنا دي اكس هذيا ال5 حطيتها في الاي اكس، يعني الاي اكس عندي فيه 5 المره الاولى هكا ولا لا؟ الو وي مسيو نسمعك. باهي شنو نعمل؟ دونك حطيت 5 في الاي اكس، من بعد موف اي اكس في السي اكس، من بعد انكريمونتي ا اكس، زدت ا اكس حطيت فيه كومبيان؟ عندي لهنا ديكريمونتي ا اكس وبعد انكريمونتي ا اكس، يعني رجعت ا اكس فيها 5 هكا ولا لا؟ ها؟ من بعد عندي ديكريمونتي بي اكس، بي اكس اش فيها تو؟ بي اكس كانت فيها 5 زاد خاطر كانت فيها ان هكا ولا لا؟ معناها تو فيها 4. لا تو زمن اسمعوني خليني ننقلوا خير دو بريفيرونس، ننقلوا خير سور اكسل كيما توتالور ونحاولوا باش مع بعضنا اون لو فاس انسامبل. جيت خايب الفازة، لا مش باهي.
Ben, prenons n égale à 5. D'accord? Ben. Donc, أول حاجة باش نجي ناخذ لهنا AX BX CX DX هكا ولا هذا كيما عملنا الكوريكسيون تاع لي زيكزارسيس دو توت الور داكور. Bien. Donc, أول حاجة on a initialisé AX à 0. Je vais descendre un peu pour faire... ben, voilà. إن شاء الله تجي مقابلة برك الكتيبة. donc لنا عندي 0 BX حطيت فيها 5 CX حطيت فيها 0 و DX حطيت فيها 5 هكا ولا لا؟ je vais tracer mon tableau. Ben, on va commencer à cet endroit-là. Début, عندي move AX dans BX dans DX dans AX. ايش تعمل هذه move DX dans AX؟ حط فيها 5. الA نحط فيها 5 من بعد البي اكس تتمس ولا لا؟ ما تتمسش. به من بعد ايش عندي؟ من بعد عندي ديكريمونتي ا اكس هكا ولا لا؟ حطيت في الاي اكس 4 هكا ولا لا؟ هذه نتاع الديكريمونتي، هذه نتاع الموف هكا ولا لا؟ من بعد ديكريمونتي ا اكس بالله باش ما تدخلش بعدكم. من بعد عندي موف سي اكس اي اكس هكا ولا لا؟ سي اكس نحط فيها 4. سي اكس نحط فيها 4. 4 دي اكس تبقى كما هي هكا ولا لا؟ 5. ما يتغير حتى شيء في الاخر، يعني جست نعاود جو رومبلي لي فالور. باهي من بعد اش عندي؟ من بعد ديكريمونتي ا اكس هكا ولا لا؟ ديكريمونتي ا اكس دونك كانت فيها سامحني مش ديكريمونتي جي مكسكوز انكريمونتي مش ديكريمونتي انكريمونتي. انكريمونتي ا اكس باش ترجع فيها الاي اكس فيها 5 هكا ولا لا؟ بي اكس تبقى هي ما تغيرش، سي اكس تبقى هي ما تغيرش، ودي اكس تبقى هي ما تغيرش. من بعد اش عندي؟ من بعد ديكريمونتي بي اكس، ديكريمونتي بي اكس بي اكس ترجع 4. 4 اي سي اكس الاخرين يبقاو تيل كال سون هكا ولا لا؟ توا مول بي اكس، مول بي اكس شو يصير؟ مول بي اكس 4 x 4. مول بي اكس تعرف معناه مول؟ يعني ملتبلي لاكيمولاتور بار بي اكس. ا اكس تولي 20. ا اكس تولي 5 فوا 4 هكا ولا لا؟ ها؟ وبي اكس شنو تبقى؟ 4. 4
5 هكا ولا لا؟ من بعد comparer bx à 1. Est-ce que bx égale à 1? Non. bx فيها 4 هكا ولا لا؟ دونك لهنا ايش يقول لك؟ jump if not equal هكا ولا لا؟ دونك لهنا باش نقول bx n'est pas égal et différent هكا ولا لا؟ نوت ايجال 1 صحيح ولا لا؟ دونك يلزمني نعم. دونك يفو الي اسو هكا ولا لا؟ يلزمني نمشي لسو هكا ولا لا؟ جامب اف نوت ايكوال اسو. نرجع من الاول، نرجع للسو هنا. ديكريمونتي بي اكس، نرجع لهنا ديكريمونتي بي اكس. بي اكس مش تولي فيها بي اكس؟ لا اكس تقعد فيها 5 فوا 4. البي اكس مش تولي فيها 3 هكا ولا لا؟ السي اكس مش تقعد فيها 4 والاخرى مش تقعد فيها 5. باهي دونك بعد ديكريمونتي بي اكس باش نعمل مول هكا ولا لا؟ مول ملتيبلي لاكيميلاتور بار بي اكس هكا ولا لا؟ يا جماعه لاكيميلاتور اش باش يولي فيه؟ 3 fois 5. كيفاش 3 فوا 5؟ لاكيميلاتور اش فيه هو لاكيميلاتور؟ مول بي اكس. مول بي اكس لاكيميلاتور اش باش يولي فيه؟ يعني ملتيبلي لاكيميلاتور بار بي اكس. 5 fois 4 fois 3. صحيت 5 فوا 4 فوا 3. والبي اكس تتبدل ولا لا؟ ما تتبدلش. الاخرين كل ما يتبدلوش. باهي توا كومباري بي اكس ا 1. اسكو بي اكس ايجال ا 1؟ نرجع للسو صحيت. نعمل ديكريمونتي بي اكس هكا ولا لا؟ بي اكس مش تولي فيها ها؟ عرفتوش البروجرام ايش يعمل تو؟ ملتيبلي بي اكس بعد هكا ولا لا؟ باش تولي 5 فوا 4 فوا 3 فوا 2 هكا ولا لا؟ اباي ديما راهي الريزولتا نتاع البروجرام مش تكون في الاي اكس. راهي ما عرفتوش البروجرام شنو يعمل. ديكريمونتي بي اكس. بي اكس باش تولي فيها 1. هاو باش نحبسوا تو. هاو باش نلقوا كونديسيون داري تو. دونك لهنا ملتيبلي بي اكس. دونك باش تولي 5 فوا 4 فوا 3 فوا 2 فوا 1. بي اكس تقعد هي بيدها، سي اكس تقعد هي بيدها، دي اكس تقعد هي بيدها. توا كومباري بي اكس ا 1. اسكو بي اكس ايجال 1؟ وي اند سو. دونك لهنا bx égale à 1. donc لهنا c'est la fin. توا انا كي خذيت n égale à 5 لا x اش عندي فيها لا x pour n égale à 5 لا x في الاخر بالكل عندي فيها 5 فوا 4 فوا 3 فوا 2 فوا 1. شنو هي هذا مش البروجرام تاع في العديد اللي قبلها معناتها. نعم يضربها لي في العدد اللي قبلها. صحيت. هي هذا ايش يتسمى هذا حاجه. ثم حاجه نحبك انت كشكون كنت تتكلم ساعته؟ درساف. يا درساف ثم حاجه مهمه ياسر اسمها ايش اسم؟ فاكتوريال ان. الله يفتح عليك. يضربها في الاعداد اللي قبلها. انت حق قلت لي ما تعرفش فاكتوريال.
Donc le programme هذايا il fait le calcul de factoriel n. C'est clair? Exprès انا j'ai pas calculé les valeurs, j'ai pas calculé معناها ما عملتش من الاول بالكل 5 فوقات حطيتها، ما حطيتهاش 20 ومن بعد بديت نضرب خاطر لو كان حطيتها بالفالور بيتيتر ما تفيقش بها، خاطر حتى حد فيكم ما يحفظ فاكتوريال ان فاكتوريال 5 قداش، فهمت؟ Voilà donc ce petit programme. Quel est le rôle de ce petit programme? La réponse, ce programme il fait le calcul de factoriel n. Il fait le calcul de factoriel n. Donc quelle est la taille de ce programme là؟ باش نمشي نشوف التابلو هذايا، ها هو التابلو اللي عطيته لكم في الاكزرسيس الاولاني، هذايا التابلو الصغير هذايا، نشوف كل انستركسيون قداش بوا نتاعها ونمشي نعمل الصوم تاع لي انستركسيون. دونك لهنا 3 اوكتي 3 اوكتي 3 اوكتي هذاما 9 هذاما 12 اوكتي، فهمت؟ 12 plus 3 ça fait 15 15 plus 1 ça fait 16 16 plus 3 ça fait 19 19 plus 1 ça fait 20 من بعد 21 من بعد ما عادش الميل ظهر لي 2 اوكتي دونك 24 من بعد هذه 1 اوكتي دونك ça fait 25 وهذه سي 1 اوكتي ça fait 26 دونك كله التايم تاعو كله سي 26 اوكتي. D'accord? Voilà donc je viens de vous corriger l'examen de la session 2018-2019. Y a-t-il des questions?